Rātou tonu te pōro, Ana, a ko koinei Sam te toki Naera o anō te, tā tērā. rātou tīma. Ana whakamua. Ana. E, te āhua nei, pōrearea ana te teina a Tāne Kaha. Koinei hāmenehia rātou. Pōrearea i roto i te rutu. Oh, rautaki oh, pai. Tama. Kāri i te mau i nā pūtu tika mō tēnei papa tākaro pea. Pōro, ehara i te Ah, pūtu Sam whutupōro. Naera anō, o Pāhi. Uh, pānui tika, Pānui tika. tā Mako Tēpa i tērā tākaro nā. Engari, au, kāri i rutu i te 13, Oh, kua ka pai. tīkina te pōro, kua hoatu ki te Ka pai. 22. Kia Waiariki Rēnata, taua ingoa nō. Ka pai pai. Nō reira kua whiwhi piro a Te Ope Tukunui. Ko nā piro 26 ki a Ruātoki, 5 ki a Tukunui. Engari he whana kei te haere tēnā pea ka whiwhi piro anō a Te Ope Tukunui. Ehara. Ehara. Kāri, kāri whiwhi. Kei te pai, whiwhi. Kei te pai. Kei te haere tonu te kēmu. Tahi meneti kei te toi. Ah, pai, pai tērā. Kua, kua whai piro te ope tukunui. Ai, ai. Mea, Kia kaua e tūohu, kia mataara e kare ma. Nā, pai tērā whana, kua kīkia kia mako tēpa, ā, kua Ana. kitea te wehi i te puare. Kua kite ia i te hauru, ana, kua whiwhi a Kōmai Waka i te pōro. Pāhi anō. Ana, kua rono ake i nei tātou i te hūta. Kua mutu te kēmu i tēnei wā, ko nā piro, 26 ki a Ruatoki, 5 tama mā. Ua, rawe tērā kupu. Hūta. Hūta. Engari e kare mā, ā, Kua whai wā mātou ki te tuku mihi ki te tokorua, ki ngā kapa e rua tākaro tēnei kēmu. Kei konei nā ētahi o nā, nā mahi, nā mahi, nā pukena, ētahi o nā akona, nā uri tākaro i tēnei, i tēnei kēmu. Ā, pai tērā rutu, nā Rongopai Māui tērā rutu, ā, nā tērā, i whai hua tēnei tanata. E kīia nei ko te flash. Ehara, me taku mihi ki te tanata, ā, omaoma ana, try te rutu i a ia. Ko Daytrell Stevens, ā, engari, whai piro a Te Arohana Club i roto i tērā haerena. Anei a Te Wehi, Te Wehi Brown, ana, ka whiwhi piro. Otirā, i tēnei rautaki, ko Pāhi. Tata puta, koinei nā rautaki pai rawa atu, nā draw and pass. Pāhi tere. Kimi te puare, tuku ki tō hoa. Ana ka whai hua. Ka whai hua te kapa. Ehara ko te tanata anake, nō reira pai tērā, pai anō, anō nei, ā, te tere o nā whakaaro, kia tere haere te, te pāhi kia rono pai Māui, nā te Rani Hīroa mā, ā, Edwards tērā whakaaro, tere, Engari ka kite hoki konei, te 13. Koinei te piro o te ope tukunui. Hei, te 13, ko te 22. Waiariki Rēnata. Rono hoki i tana reo, kaha akiaki wana hoa, kia kaha tātou, kia mataara. Hoi anō whānau, ko te kēmu e whai ake nei, ko te wharekura o Mauao e tākaro ana ki a Hinepiata. I te taha o Hinepiata ko Matilda Chandler, Ella Elkington, Kalani Gardiner-Maybe, Vea Havea, Awhina Hopa Edwards, Orewa Murphy, Hannah Patterson, Taylor Smith, Lyric Taylor, Yantami Toko. Ka pai e hoa, ua, mahi nui wērā ingoa, anei te wharekura o Mauao, Skylar Ray Kim, Nalania Kim, Te Aroha Rāmeka. Ko Mereana Rāmeka, ko Eden Brears, Amaia Murray, Kahurani Moa, Ariana Snow, Whaea Gates, Himene Bidois, Te Aiorani Birch, Tyra Lee Farrell. Aroha mai o Mauao, ko Lily Pompey. Ah, kia ora whaea. Ah, kia mōhio ai koutou e te iwi, e toki a Whaea Lily Pompey ah, mō te pā whutupōro. Kaitākaro ia mō te tīma ā-motu. Ngā mihi nui, Whaea Lily. Nā, ko nā coaches o Hinepiata ko Matt Chandler, ko Te Menetia, ko Roger Hodgson. Roger that. Ka pai. Roger. Tāne kaha. Anei, kua tae ki te wā, te wāhanga.